Oh, mane chedandun, mane cherapdun ke do-ulo. Seta isi alam abangke hailuding lason lo tema Guwahati along. Mane laso ahut abangke neli abangke laso Guwahati abangke damde si, damde pin lang, lason an thakthak lo. Athe hadak abangke tovar ta chinine. Athe damde pin lang ke chininedetlo. Lasi aphi High Court case pidet non Bihari atum. Lasi laso ahut abangke thik Guwahati Karbi hostel alongsi chetongchitlo. Lasi kosonlo pu birta korilo, amatsi o lason lason sir, J.I. Kathar sir aphansi karjulo. Lasi J.I. Kathar sir abang ta pulo. To dak seta advocate damnang, advocate along damnang, lasi dak seta hadak ke charjudam sinang, hadak koson ma advocate puji. Lasi J.I. Kathar sir pen nelitum damrappetlo, lasi hadak abangke advocate along chetonglo, lasi advocate abangke pulo je ne ta chininelang, lasi nang sangkok oi, penap adap le dak seta ne High Court along inquiry kori damlang, la-ansi nang birta nangkiko pusi pulo, Sarania sir ta, advocate abang ta, lapen J.I. Kathar sir abang ta pulo, je Karbi akhei apot nang langpidun pakka nangji. Athe mang chinine pin, kilu pilom lasonlo hailuding, pini kethek kere tetu kali. Amat langdun pakka noi pusi sir, J.I. Kathar sir ta, ma advocate aphan Sarania sir aphan ta pulo. Nelitum durappetlo. Lasi nangli, neli chinine pin alam ta non advocate aphan chini tekanglo. Lasi non High Court pen ta order longlo, hailo, lapen haidet pen non pini eviction ta eviction lo, lasi nangli ta laso ahut High Court along, laso budhi suri kipidun apot, nangliphan ta neli churulo. Advocate amen pachini-ikji ma? Oh, advocate abangke pu-an chini do Sarania sir, Sarania advocate. Lapen Arkoi Ingti Kathar. Arkoi Ingti Kathar. Alangli abangke la J.I. sir asopo lo. Lasi alangliphan ta churulo. Mane lapu-an Guwahati damde pin lang lapu abang neli pulo. Guwahati la first kedam asonlo. Pare haladak High Court along ladak sir atum pen chetonglo. Sir jongsi haladak, halaso ahut jongsi sir jongsi abang avedet, ba chetongdamdedet pu asonte nepo abangke kamanghu abang dokokpo. Lasi non la Guwahati pen High Court pen degree angkelong, ba kehai along kelong ta la J.I. sir si palong pusi pudet melo. Lasi jongsi J.I. sir jongsi hadak chetongdamdedet pu pulote la case abang ta des chet ta thek mene. Lalo lapen J.I. sir abangke la Sarania ukil pu do, advocate, lapen alangli asopo Arkoi Ingti Kathar, alangliphan ta langdun pakka noi, de labang tum Karbi akhei labang palongdun vek oi pusi pukanglo. To alangli atum ta bo-ipo pulo, alangli atum ta kabo-i ajok High Court pen ta case ta nangchondetlo, alangli atum ta suri suri kachoro abang piparpik anlo. Lapen J.I. sir aphan pujok plot lo, bangso se arnam achithi papading ya pu kachoro si ronglo.